quae aedificator ut civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illoc enim ascenderunt tribus, tribus Domini, ad confitendum nomini tuo, Domine. Laetatus sum in eo quod dixerunt mihi: In domum Domini ibimus. Ierusalem, quae aedificator ut civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illoc enim ascenderunt tribus, tribus Domini, ad confitendum nomini tuo, Domine. Stantes iam sunt pedes nostri in portis tuis, Ierusalem. Ierusalem, quae aedificator ut civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illoc enim ascenderunt tribus, tribus Domini, ad confitendum nomini tuo, Domine. Quia illic sederunt sedes ad iudicium, sedes domus David. Ierusalem, quae aedificator ut civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illoc enim ascenderunt tribus, tribus Domini, ad confitendum nomini tuo. Domine. Rogateque ad pacem sunt Ierusalem. Securi sint diligentes te, Ierusalem. Quae aedificatur ut civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illuc enim ascenderunt tribus, tribus Domini. Ad confitendum nomini tuo, Domine. Fiat pax in muris tuis, et securitas in turribus tuis, Ierusalem. Quae aedificatur ut civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illuc enim ascenderunt tribus, tribus Domini. Ad confitendum nomini tuo, Domine. Propter fratres meos et proximos meos loquar pax in te, Ierusalem. Quae aedificatur ut civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illuc enim ascenderunt tribus, tribus Domini. Ad confitendum nomini tuo, Domine. Propter domum Domini Dei nostri, exquiram bona tibi, Ierusalem. Quae aedificatur ut civitas, Cuius participatio eius in id ipsum. Illoc enim ascenderunt tribus, tribus Domini, ad convitendum nomini tuo, Domine. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ierusalem, quae aedificatur ut civitas, cuius participatio eius in id ipsum. Illoc enim ascenderunt tribus, tribus Domini, ad convitendum nomini tuo,